Selâm aleykum, ürmetli dostlar! Bugün Rusiyede Devlet Dumasına mebus saylavlarınıñ soñki künü. Bugün biz Kezlevdeki İsmail bey mikrorayonınıñ on sekizinci nomeralı mektepte bulunamız. Tamam bu yerde saylav bölügi yerleşe. Şimdi bizim yanımızda Kezlev şeeriniñ İsmail bey mikrorayonınıñ yerli sakini İbragimov Eldar ağa. Selâm aleykum, Eldar bey! Aleykum selâm! Bu üç kün aqqında, saylavlar aqqında ne ayta bilesiñiz? Ну, эти три дня выборов проходят очень интенсивно, интересно. Был, были организованы выезды к пожилым, к больным людям. Значит, также очень хорошая явка наблюдается на избирательных участках. В принципе, в микрорайоне Исмаилбей эти выборы воспринимаются как праздник. Bu saylavlar başqa saylavlardan nenen farqlana? Ну, обычно выборы проходят один день какой-то определенный, а в этот раз выборы проходят три дня. Людям дано время, возможность как бы подумать и выбрать время для того, чтобы прийти проголосовать. Кто-то мог в течение рабочей, последнего рабочего дня прийти, в пятницу проголосовать, в субботу, воскресенье. Ну и, в принципе. Çoq sağ oluñız. İşte, ürmetli dostlar, daa da hatırlamağa isteyim ki, saylav bölükleri saba saat sekizden aqşam saat sekizge qadar çalışa. Er saylav bölüklerinde episi sanitar normaları riayet etile. Keliñiz, epimiz saylavlarda iştirak eteyik.